Пиҷе хол аал мал-хус тудып чуртирға уғаа килістіре орында турча. Ибіре чазы-хыралар чайыл парыбысхан, тамах ӧскірерге паза мал азығын тимнирге уғаа чахсы чирлер. Чон мында хаҷаннаң чуртапча. Хонҷых Сарығлар аалынзар чол тағ азыра салыл парған. Че Пиҷе холдаң сыхсох, Тирең холны тобырарға кирек. Часхыда хайылған хар суу ах сыхса, чол сӧрезі уғаа аар полыбызадыр. Машиналығ даа, чадағ даа кис полбассың. Чонға, тізең, чӧрерге кирек ле пол парадыр. Тӧңде аалның сырыды. 3 чыл мының алнында республиканың кічіг паза ыраххы аалларын тиледер программа хоостыра аны ибіре сиден тузыл парған. Чон тахта пӱдірер чоохты хаҷанох кӧдірче. Че пу тусха читіре сурығ кӧгілгелек. Суғ улуғ ахса, наңмырлығда, чайғыда полза, име, часхыда полза, суғ улуғ анда полза, име, тракторлардаң кизерге килісче, име, ағастар салчалар, мында ибірік полғанда, име, андар кис полбааннар. Тахта пӱдірер сурығны Ибіг аал чӧбі паза Таштып аймааның устағ-пастаа хайығда тутчалар. Онҷа чыл мының алнында Таштыптағы ДРСУ бетон трубалар салып, тахта иткен полған. Че улуғ чылда чайғыда чӱзе наңмырлар чаап, суғ улуғ килген. Тахта сыдаспаан. Суғ трубаларны олаңай ла ал тастабысхан. Анаң пеер пӱдірерге пір кізі дее чапсынмаан. Не только что пу холҷа, а ол кладбище хыриндағы чолларда прай же суғ ахчалар. Суғ ахча. Анда тоже прай ниме пол парған, холҷа суғ, хол пол парған, тирең ямалар пол парған анда. Анда тоже суғ ахчалар. Анда трактор мында кизерге сидік пол парча. Трактор прямо хыйын парып ит парча. Сарығлар аалынзар чол пӱдірер сурығны пастыхтар ікі оңдайнаң кӧрчелер. Чолны Таштып пилтірі аалдаң апарыбызарға. Пу ааллар ікізінең дее Асхыс аймаана кірчелер. Че іди чол сала узун пол парар. Паза пір оңдай — чолны Пиҷе хол аал ӱстӱре пӱдірібізерге. Мында 2 азыра ла километр. Сурығ хаҷан паза хайди кӧгілері сағам пілдістіг нимес. Пиҷе хол аалдағы чонның, тізең, чурт кӱннерде кізі ӱрезе алай ба ибіріг полза, сырытсар читіп алҷаң оңдайы чох полыбысча.